Hello guys, welcome back to my videos. Hwnkhe tini norokni bagwi ang kaisa video tubui phaikha. Tamni hinmale ang kok thaisa thainwi sana muchungo. Omo ang kunu real life bai suchawi khaimani ya. Amo just ang ani bwkhani twi khaimani kok se. Bwkhao uansugwi obo hai khe khaikha hwnkhe bahai wngno, bui bahai chajakno, obo hai uansugwi khaimani se. Tamni hinmale norok video no poila ni simi paithak tei naitongdi, video bahai wngkha comment o sai rwdi. Jodi obo hai video teibo naina muchungkha hwnkhe ano comment o sai rwdi. Tei thaisa kok norok bai tongo, ang share khaina muchungo, ba norokno share khaiya khe ang sabono khainai. Tei thaisa kok tamo hinmale norok, ang naidi ani bwskango, bwskango ya ani exam choli tongo, ani exam choli tongmani phano ang salsa salnwini pore video upload khai tongo. Norok nugwi mankha na ang 2-3 din haino video upload ma khai tongo. Hingkha hwnkhe amono ang norokni bagwi aswk kosto khe, jara vlog khainai, jara vloggers, jara video khainai rok sai manna, kaisa kaisa video khainani ba kaisa kaisa video no edit khaiwi upload khainani bwswk somoi nang. Hingkha hwnkhe amono kaisa kaisa video upload khainani ba edit khaiwi upload khainani hinkhe bwswk somoi nang, amo norok jotono sai manna. Hinkhe amono ang norokno amswkno koimung je norok ani channel kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe, like, share khaina ta pokdi. Ano teibo hamjakma ridi, ang aswkno naio, ang kunu naiya. Ang norokni thani aswkno request, norok ano hamjakma riwi kuchugo kwsa ridi ani bwkha teibo swrangna bagwi. Hinkhe ang, I promise, ang norokno kok rio, swmai tangwi kok rio, ang norokni bagwi teibo kwtal kwtal video tubui phainai, teibo jate norok nukha kheno funny, very funny video tubui phainai. Hinkhe aswk nai je norok ano support naidi, ang video khaio thikno, video upload khaio thikno, but ano subscriber rok aswk kom kho, hinkhe amswk bui hai 10K, 20K rok bo wngya kho, hinkha hinkhe subscribe bo aswk kom, hinkha hinkhe viewers bo kom phainai bwle, hinkha hinkhe ano norok ani channel no subscribe khai thikno, video rok bo kisa misa naidi, ang aswkno naio, hinkhe channel simi subscribe khaiwi video rok naiya ta tongdi, video rok bo naidi, channel no subscribe khaikha hinkhe je ang to public tam hinai jara channel no subscribe khaya, boni aro bo link rok thangna norok nukha hinkhe jara ano sininai, jara ano je ang bai close khe tongnai rok, je ang bai sinijak tongnai rok, borok naidi, ang amswkno request khaio, norokni hamjakma tei norokni support nango, hinkhe amswkno je norok phaidi video digi thanglai sinai, norok uansugwi naidi ang tamno sana naikha. Ang video upload khai thikno mar mar, regular video upload khai tongo, but ani oro viewers kom phaio, subscriber kom, hinkhe bwkha kosto nango, tei video khaina muchungya wngwi thango. Aswk kosto khaimani pore bo se subscriber, like, share kebo khainai kwrwi. Hinkhe amswk khaimani pore bo se amtwi rok wngya hinkhe video khai tam lab wngnai ba? Ang sio poila poila channel o kisa misa, kwtal channel o kisa subscribe kom wngnai, viewers kom wngnai, ang sio kwtal o jotono amtwi wngo. But kwtal ni simi no ang support manwi phaina muchungo, norokni hamjakma mana muchungo kwtal ni simi no. Hinkhe amswkno naio je norok ano hamjakma support riwi tongdi. Hinkhe phaidi video no nailai sinai. O bachwi, bachwi nogo da to? O bachwi. Sabo? O nwng da? O. O mwnai chikon se bwle. Phaidi, phaidi, nogo haphaidi, phaidi. O bachwi kaham to? I kaham no. Dara khe kaham de? I ni dara bo kaham no. Nwng khe kaham da? Kwtang bo kaham bai, hamya bai da. O mwnai ko ang twi nahar phaigana do, nwng omo khe cha sogari hi. A bachwi. Ba bachwi no naro to nobar rok mar khe sibo bwle, nobar rok sip sip wngwi tongo. Thangkha no. Chana muchungmani. Oh no! Bomtwi khe chao. Ang sai mano twla bwrwi prothom phuru phai phuru simi no. Amo no uansugwi tongmani ang. No, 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 no. Ba, basi asle kubui no le, nobar mar kheno sibo aram wngwi tongo. I nok wngkha bwla nobar wngkha buphang kwbangma bagwi nobar bisi sibo ta. Do hinkhe basi ang thangsi manta. Do akon kaham khe naithang tongmanai. O bachwi, thangmani do ta joldi do, ani purse le borok jani kwmai thangkha, hinkhe amono gari bhara kisa sana phaima ta. O mwnai, rang tongmani no, miya o nini dara bazar thangwi mangso rok nai hai khe hinkhe rang pai thangbaikha ta. Akon bachwi, thangkha hinkhe. O bachwi, o eko ang thangmani no gari bhara se kwrwi himwi phan thangsi hinwi uansuk tongmani hinkhe juta se biyang jani kwmai thangkha. Nono swi rok da twlang twlang, nono swi rok da tong tamo. O aboni bachwi hinkhe nini juta kisa rohor gari hima ta. Juta kwma o. Oh no! Ani juta bo kwswk kwrwi bwle, mwnai. O kaisa kainwi tongmani, amo bo ang sarigo thana nango bazaro. O, akon bachwi. Thangkha do hinkhe. O bachwi. Eko juta bo kwrwi hinkhe, juta bo sajan twlang thangkha, gari bo manya hinkhe. Satung bo kutukma, aswk satung kwprakma bo himwi thangmaya bwle bachwi. Hinkhe amono sati da tong, kisa rohor di hima ta. Sati? Sati si kwrwi chini nogo, kaisa sati kwrwi. O sati kabai bangno chunga ri rohorbaikha joto. Ba, akon bachwi. Tamjani bo sanja phaino. Jala se nang siwa. O bachwi. Oi ko sati rok bo kwrwi hinkha khe ba bachwi. Da ano kisa rohor di hima ta. Oh no! Ma. Ani bwsaino sitwrang sasinai tabuk khe. Yamtwi, yamtwi ya, bachwi yamtwi ya, dara nai ya. Mane darani bike bai kisa tisai di hima ta. O, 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 o. Bini bike o thok kwrwi bwle. Miya o bazar phai thok pai thangkha. Sari o si thok daina pho. Rang si kwrwi thok danani bo. Borom borom nogo borok phaiye ekdom pura bokhorok kharap chai twi twi phano. Sati rohor di hinkhe bo rohor tiya, juta rohor di hinkhe bo rohor tiya, rang rohor di hinkhe bo rohor tiya. Darang kisa sai di sama pono bwsani sanjakma phone to samtwi sai tongne. Montwi jabori hinkhe nini nogo tei phaichiya.